Los niños y niñas que participan este año en una nueva edición del Aula de Naturaleza se han dado cita este sábado en La Cartuja, donde se va a desarrollar este año tanto la parte práctica como teórica de los talleres medioambientales. En las últimas semanas se han llevado a cabo trabajos de adecuación de los huertos ubicados en el Cortijo La Cartuja y de las aulas para llevar a cabo los talleres. Sí, es verdad que el año pasado dio buen resultado, este año queremos igual, y con lo que me comentas con las instalaciones nuevas, pues sí, ha sido un acierto que Toñi, que es la responsable de Cartuja, pues nos ofreciera la posibilidad de poder desempeñar esos cursos aquí y poder alternar por la cercanía de los huertos, que es donde luego las actividades exteriores pues suelen hacer los distintos talleres. Se trata de un entorno inmejorable para desarrollar el aula de naturaleza y completar las actividades al aire libre con los talleres en el aula. Hemos optado por estas instalaciones porque, bueno, teniendo en cuenta que son niños los que van a participar en estos talleres medioambientales, también la cercanía entre los huertos, que los niños van a desarrollar su aprendizaje también en los huertos, y la cercanía con el aula. Creíamos que era muy importante evitar esos desplazamientos también para las familias, es muy importante que dejan a sus niños y pueden estar tranquilos que no hay desplazamientos, que es dentro del mismo recinto. Nos han preparado unos espacios espectaculares para poder desarrollar los talleres con los niños en una aula que reúnen las condiciones para hacer los protocolos COVID. Son grandes, muy ventiladas, y entonces vamos a poder tener esos talleres también, bueno, compartidos entre el huerto y lo que es el aula. En esta edición, el Aula de la Naturaleza, tanto de Albolote como del Chaparral, está dirigido a escolares de entre 7 y 17 años. Una iniciativa medioambiental organizada por el Consistorio alboloteño, en la que participan cerca de 80 escolares y que tiene como objetivo principal motivar a los jóvenes de la localidad en el conocimiento de nuestro entorno natural y protección del medio ambiente a través de talleres. El taller de naturaleza está adaptado a los requerimientos de seguridad del COVID-19. Aquí se formará un grupo burbuja, cada 10 niños tendremos un monitor y bueno, pues estaremos siguiendo todos esos protocolos para evitar que haya posibles contagios. Pero como digo, el año pasado fue esa adaptación y con el miedo de que era una cosa nueva, y comprobamos cómo se pueden realizar actividades al aire libre sin tener ese posible contagio. En esta edición del Aula de Naturaleza se van a llevar a cabo talleres sobre la agricultura ecológica, el papel de los insectos, el consumo responsable, la astronomía básica o la conservación de nuestras sierras más cercanas. Talleres a los que se sumará la celebración del Día del Árbol, el Día Mundial del Medio Ambiente o visitas guiadas a parajes naturales como en esta edición las cuevas de Nerja.